Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tulou atu ki he ʻOtu Langi Tupuʻa. Taʻahine ko Fotuika, Falekaono. ʻAvea, fakamolemoleʻi ange fotu kuo u fai ʻi ho pangai. Mau ʻi heni pē mei he ʻapi ko Naʻafualu mo e Kolisi ko Siaʻatoutai, ke fai e fatongia ʻo e tehina ki hono taʻokete. Fakafofongaʻi ʻa e kolisi, koeʻuhi ko ʻene fānau tama ko eni siʻi Siena. Kole atu pē muʻa kiʻi faingamālie. Koloa pē ʻoku mau toʻotoʻo mai ko e Tohi Tapu pē. Kiʻi faingamālie fai ai ha failotu ʻa Siena ki hono taʻokete. Mālō ʻaupito. Polokalama himi kamata ʻaki ʻemau kelesi ko eni, ko e 406. Polokalama himi. Ka ko e meʻa ʻe ʻiloa ʻoku ou puke ki ai. Ia mo te fuoloa, ko e pau ʻe ʻo mai. ʻIkai ke te tuku ā, kae ʻoua ke te mai. Ia. ʻIkai ko koe ʻa e ʻOtua ʻi he tauhi ʻo e fāmili, ʻa e ʻEiki kuo malu ai talu ʻa e tamasiʻi. ʻIkai ke te tuku ā, kae ʻoua ke nofo mai. Ia. kei fononga ai? ʻIkai ko koe naʻe pehē ke u fou mai ʻi he hala ni? ʻIkai te te tukua, kae ʻoua ke ke hoko mai. ʻIkai te te tukua, pe naʻa te polopola pau. Ko koe te ke muʻomuʻa, ʻo ʻikai te ke tuku au. Kae ʻoua ke ke ʻomeia ki hoku ʻapi kau maʻu. Ko ia, mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 7 ʻo e vahe, kamata lau mei he 4 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 7. Loma vahe 7, veesi 4 ki he 7. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia, siʻoku kāinga, naʻe ʻai ke mate kimautolu foki kia lao ʻi he sino ʻo Kalaisi, koeʻuhi ke mou nonofo mo ha taha kehe, ʻio, mo e tokotaha ko ia naʻe fokotuʻu mei he pekia, koeʻuhi ke tau fakatupu fua maʻa e ʻOtua. He lolotonga naʻa tau ʻi hotau anga kakano, ko e ngaohiʻi ke angahala, ʻa ia naʻe langaʻi ʻe he lao, naʻe ngāngāue ia ʻi hotau ngaahi kupu, ke fakatupu fua kia mate. Ka ʻi he tuʻu ko eni, kuo fakaʻataʻatā kitautolu meia lao, he tau mate ki he meʻa ʻa ia naʻe maʻu puke ai kitautolu. Ko ia, tau ngāue eni ʻi he anga foʻou ko ha laumālie, ʻo ʻikai ʻi he anga motuʻa ko ha tohi. Pea fēfē ai? Te ta pehē, ko e lao ko e koto angahala? Mole ke mamaʻo. Ka neongo ia, ka naʻe ʻikai te u laveʻi ʻa e angahala, ka ne taʻeʻoua pē ʻa e lao. ʻO pehē, ne ʻikai te u ongona ʻa e manumanu, ka ne taʻeʻoua ʻa e pehē mai ʻe he lao, ʻoua naʻa ke manumanu. ʻĒmeni. Ko e ua e himi maʻa e Maʻunga Kelesi Mavahe ʻo e efiafi ni, ko hono 382 ʻo e himi. 382 ke tau hiva. ʻOku lahi ʻa e lau ki he langi, ki he meʻa lelei ʻoku ʻi ai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. Mālō. talanoa ka sio ki ai. Pule fakaleveleva. Ko e tokotaha pē ʻoku ke foaki e moʻui, pea ke foaki ola ʻaupito. Naʻe ʻi ai mau fiefia, mau fiefia. ʻE koloa lelei, kuo tokonaki ʻe he ʻAfiona. ʻE ʻoku mau feʻao mau pē mo e ngaahi faingataʻa pea naʻa mo mate. Ka ʻoku fakakoloa mau pē, hangē ko homau folofola. Tā ko e mate ko e meʻa ofi. ʻE fakatā kotoa ʻe he ʻAfiona e fakaleveleva e lao mo e angahala ki heʻemau moʻui. ʻE ka hili ʻa e mate, ʻoku mau fai teunga ʻi he ʻAfiona. Mau heva pē mo fiefia. Kae toe fēfē? Kapau ko e anga ʻo hēvani ko e meʻa lelei ʻoku ʻi ai. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Ko e fonua ʻoku ʻikai ha pupuha. Fakafetaʻi. Ko e mate ʻe moʻui. Fakafetaʻi. ʻE mau ʻunuʻunu mai pē ʻEiki. ʻE mau fakamoʻoni ki he koloa ko eni. ʻInasia Kolisi ko Siaʻatoutai ʻi hono talanoa ʻe mo hono fiefia. ʻOku mau ʻai tauanga koeʻuhi ʻoku ongo ki he tehina ko ē. ʻE ko e pē hono talanoa fakafiefia ʻo e faʻē ko ē. Neongo ko e konga lahi ʻo ʻene moʻui ʻoku ʻikai te mau ʻilo ki ai. Ka ko e meʻa lelei ʻe mau fakataha mai. mau fakataha pē ʻi he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻaloʻofa ka ke fakatokamālie e ʻaho ni. ʻOku ʻi fē ʻa e ʻalotāmaki mo e ʻuha mo e hapa. Langi maʻa. Kae tuku ke ongo atu e fakafetaʻi ko eni. He ʻoku mau houngaʻia ʻEiki hoʻo ʻaloʻofa. He ʻikai filifilimānako hoʻo ʻofa. Faʻē ko eni naʻe ʻi ai hono husepāniti, naʻe ʻi ai ʻene fānau. Kae fēfē hono fakatehina. Ko hai te ne lau e fuʻu koloa ko ia. ʻOku ne fakamāʻopoʻopo kimautolu he feituʻu laʻā ko eni. ʻOku ʻi heni e tiuta lahi ʻo e kolisi. Ke fakafofonga mai e puleako mo e kau ngāue. Kaeʻumaʻā e fānau ako ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Mau tukulolo. He ko e pule ʻa e Māfimafi. Mālō ʻEiki hoʻo afe mai. Lau ai haʻamau monū pea lau homau tāpuaki. Lau mai he ʻaposetolo. Ko e pule ʻa e laumālie pē he moʻui. Ka mate, mate ʻia Kalaisi. Pea ʻoku tupu, pea fua ʻia Kalaisi. Ko ha moʻui foʻou. Ko e hā ke mau toe tuʻutāmaki ai. Fakafetaʻi ʻEiki hoʻo ʻaloʻofa. Mau hapai pē ʻa e fiefia ni mo e fakafetaʻi he ʻoku ʻi ai homau kiʻi faingamālie ke mau pasipasi pē ʻEiki. Fai teunga ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Lau tā fāmili. ʻOku ʻi heni e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e faʻē. Fēfē fofonga ʻo e uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. ʻOku haʻo heni ʻa e ongo fāmili. Kae ʻumaʻā e fanga fototehina. Kae ʻumaʻā e ngaahi kui, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu fekauʻaki. ʻEiki, mau fiefia kotoa pē, fakamālō atu, mālō ʻemau koloa. Mālō ʻEiki ʻemau koloa. ʻOsi ʻene ngāue ʻana. Ko e hā ha lelei naʻa ne tuku mai ki he husepāniti kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Ko e faʻē ia ko ē. Ko ʻemau lotu ʻEiki ke tuʻuholo ʻaki ʻa e monū mo e fiefia mo e tāpuaki. Ka ki he lelei, ko ʻene tofu ke fou ai e kahaʻu hono kiʻi fāmili. Mau tuʻu ki fale ʻi he ʻAfiona. Mau lotu ia ʻEiki ke fakamalumalu. Fakamalumalu tuʻumaʻu hoʻo ʻaloʻofa. ʻEiki, loto fale ko eni ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻapongipongi mo e ʻAfiona. Ke tokonaki meʻa lelei. ʻE ʻoua naʻa mole honau kaveinga ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻIo, ʻoku mau fiefia ke toe momoi atu pē ki he ʻAfiona. Siʻi siana, ko e ʻuhinga ʻemau afe mai, ko hono fanga tokoua eni, ko Simana. Lotu mo e Laumālie, ko ʻemau fie kaungā mamahi. Ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻEiki, tāpuaki mai ʻa e ʻalunga ʻo e māfimafi ʻo e ʻAfiona ki he ʻaho kuo kotofana. Ke tāpuaki mai ke fakamalumalu. Ke fakafaingofua ʻa e meʻa kotoa pē. ʻE lava ʻa e tatau mo e tatau. ʻI he fiefia mo e māfana, ʻEiki. Maʻu atu hoʻo koloa, kae tuku mai monū mo e tāpuaki. ʻInasia e loto fale kae ʻumaʻā e fāmili. Ko ʻemau lotu ia, foaki atu kimautolu maʻa e ʻAfiona. ʻOfa homau hala ka mau muimui atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo. Ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. fakaʻosi ʻene 622 himi, hono 22. Ko e fetuʻu ngingila au, ko e fetuʻu ngingila maʻu. ʻIo. ʻOku nenefu fonua kotoa, ko pehē ai pē hoku hingoa. Mālō. Ko e kavenga kiate au, ko e fetuʻu ngingila maʻu. ʻIo. Siʻi fetuʻu, toki fetuʻu, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Mālō. Kole ke u fakatulou atu. Tapu ki he takafalu ʻo e kilukilua. ʻOku ne ʻafifio mei he taukakapa fau. Tulou mo e kelekele tupuʻa Kaholauta. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu atu Faivaola mo Haʻa Matāpule. Tapu mo e fānau mei he ʻapi ko Nafualu. Maama e lotu. Kafuhia ai siʻoku loto fale masiva. Toka pē ʻa e faʻefita, taʻahine ko Fotuika Falekaono. Fakaʻapaʻapa ki hono fahu. Kae fai ha fakahounga. ʻA e fatongia fakataialoalo ko ʻene siʻi tūʻuta siʻoto loto fale masiva. ʻIsa ʻe ʻUmata ne ʻAtalua. Heʻene ʻata he tokelau mo e tonga. ʻOku kei loloma ʻa Lotomuʻa. Ko e feʻuʻuli ʻa e ʻOtu Langi Tupuʻa. Siʻi longo e velovelo lomi peau. ʻE ʻai tauanga, ʻai vai kasila. Ko eni ʻenau fānau tama. Ko ʻene tatau mai ʻi he fonongaʻanga. Fakafetaʻi pē ki loto tatau. He ko ia naʻa ne ui. Ko ia naʻa ne foaki. Pea ko ia pē kuo ne toe fakafoki. Ko e ʻaho eni kuo foʻou. He kuo toutuʻa siʻoku kiʻi loto fale masiva. Hangē naʻe tonu ʻeku fōtunga. Taha ia e mataʻikoloa naʻa ku pukepuke. Mo e fanafana meʻa ki he fanga fototehina. Ko e lotu pē. Ko e maamaʻanga ia e fāmili. Fakafetaʻi ʻoku fili ʻe Siena ke ne falala ki he ʻEiki. Ko e ʻaho ni kuo tatau atu ʻa e taʻokete ko eni. Ka ko e faʻefita, ko e hoa ʻofaʻanga ki he fāmili. Fanga fototehina. Lava fatongia. Kae tangaki ʻaki ʻeku fofonga ʻi ʻapi. Kuo palōmesi mai mo kitaua. Langilangiʻia ʻa e uitou mo siʻi fānau paea. Ko e meʻa heni ʻa e tangataʻeiki faifekau. Mo siʻi fānau ako. Ke tūtuuʻi ʻa e koloa folofola. Pea mo e fakamanatu kiate au. Ko e tau nofo ni. Ko e hiki teniti pē. Ka tau ai pē ki ha ʻaho ʻe fai ai hono fakafoki kita ki he ʻapi ko teu maʻa kitautolu. Fakafetaʻi e tui kakala fakamokomoko. Fakafetaʻi e lotu lelei. Langilangiʻia ʻa e siʻi fāifita ni ʻi hoʻo meʻa mai mo e kosipeli. ʻOku ou fakanonga, fakatauange pē ki loto tatau ke ne kei taumolingi mai ʻa e ngaahi kelesi, fakapulupulu ʻaki e feituʻu na pehē ki he kau ngāue ʻo e ʻapi ko Naʻafualu, kae ope atu siʻi fānau ako. Telia e ngaahi fatongia ʻoku hanganaki mai mei muʻa. ʻOku ou ngāue atu e uitou mo siʻi fānau paea, ʻofa lahi atu. Kole fakamolemole atu. Naʻa ku tala, ku tala ki tuʻa. Kole ke u hūfanga atu he lotu lelei kuo tau feia mo e tala malu e fonua. Leveleva e malanga ʻoku tatau atu. Lea, tuku pē ke ta kamata atu pē. ʻI ai pē lea ʻoku taka, ko e kai pē lea. Houngaʻia ē ʻoku lea faiva ola. Te ʻilo pē ʻa e tala ʻo e Kauhala ʻUta mo e ʻOtu Langi Tupuʻa. Pea ʻoku te laka ʻeteʻete pē telia naʻa te pakiʻi hala ʻutelie. Ko e koloa kuo ke talitali ʻaki ʻa e fononga tuʻa mo masiva faiva ola. ʻOku kai pē lea. ʻOku haka pē langi kuo tau. Mālō hoʻo talitali fakaʻeiki ʻo e fononga ko eni. Siʻi fanga tokoua pē eni ʻo Siena, fānau fefine kau tikonesi he ʻapi ko Simana. ʻI heni pē mo e palesiteni ʻo e taʻu ua, ʻo e taʻu ia mo e kalasi ʻa Siena. Kau fakataha mai pē. Lavea kupu ʻe taha ʻoku ongo ki he toenga ʻo e sino. Siʻi pē meʻa ia ke fotu mai ki ka ʻoku lahi ʻa e ʻofa. Neongo ʻoku teʻeki ke mau maheni lelei pea mo Fotuika, Havea, ka ʻoku hā pē ʻia Siena ʻa e koloa ʻoku ʻi he taʻokete. Ka naʻe ʻikai ha taʻokete, heʻikai ha tehina. ʻOku langilangiʻia ʻa e taʻokete ko ia ʻi ha kiʻi tehina siʻi ke hapai mo teke mo talifekau ki he taʻokete. Ko ia ko e afe mai ko e kiʻi hapai pē ʻa e taʻokete. Teu ʻa e māvae ʻa e tehina ko eni pea mo siʻono taʻokete ʻofaʻanga. ʻOfa lahi atu Havea. Teu ʻa e fakahekeheka ʻapongipongi na. ʻOfa atu. ʻOfa atu Siena. Siʻo ngaahi tokoua, kau mai ʻo ngaahi tuongaʻane, kau mai Kolisi ko Siaʻatoutai. Fakafetaʻi. ʻOtua lahi ʻoku tau tui mo lotu ki ai. Mālō ʻaupito Havea. Foki pē ki he ʻapi ko Naʻafualu. Fai e tauhi fatongia. Mālō. Mālō. Mālō, faingamālie ʻo e ʻaho ko eni. Ko e meʻa fakaʻeiki, fai siʻono kava tuku ʻi he taimi 3 ʻapongipongi ʻi he falelotu pē Siasi Katolika. ʻE fakahaʻele mai ki he faiʻanga toka ko Loma. Fai ai siʻono pelio ki hono ʻapi maʻu. Ka toe ʻi ai pē ha faingamālie pea mou lava mai. Mālō ʻemau faingamālie. ʻOfa atu ki he faifekau. Ki he toenga e kau ngāue. Kau mai siʻi kalasi ʻa Siena. Pea mo e toenga e kau fānau ako. Ka māvae lotu pē. Ka toki fetaiaki. ʻI he hoko mai, ʻofa atu. Leveleva malanga ʻo tau atu. Amen. ke siʻi fānau faʻē ʻoku manatu ʻi he ʻAfiona. He ko koe pē ʻoku maʻu ai e ʻofa mo e fiemālie taʻengata. ʻOku mau kole ʻi he tui. ʻOku mau toe manatua atu foki mo e toenga e fāmili ʻenau maʻu ha nonga mo ha fiemālie lolotonga e taimi faingataʻa. ʻOku mau kole eni ʻOku mau toe manatua atu foki mo e toenga e fāmili ʻenau maʻu ha nonga mo ha fiemālie lolotonga e taimi faingataʻa ni. ʻOku mau kole eni ʻi he Amen. Thank you. Amém. ʻEiki ʻAlofa ʻa e ʻOtua, ke fai hamautolu angahala ʻi he ʻaho ni mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Sākalamēniti Malia, ʻalofa ʻa e ʻOtua, ke fai hamautolu angahala ʻi he ʻaho ni mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Sākalamēniti Malia, ʻalofa ʻa e ʻOtua, ke fai hamautolu angahala ʻi he ʻaho ni mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Sākalamēniti Malia, ʻalofa ʻa e ʻOtua, ke fai hamautolu angahala ʻi he ʻaho ni mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Tuku muʻa ki siʻomau tokotaha ko eni kuo ne hiki atu mei he maama ko eni ki he maama taʻengata. ʻOtua, ko e tupuʻanga koe ʻo e fakamoʻui ʻo kinautolu ʻoku nau tui. Tuku muʻa ki he laumālie ʻo Fotuika Falekaono ʻa e fakamolemole ʻo siʻene angahala, ʻa ia naʻe nofo mo ʻamanaki ki ai mei hoʻo ʻaloʻofa. ʻI he ʻaho ko ia naʻe ongona mai ai e leʻo naʻe lea mai mei hēvani ʻo pehē mai, Tohi ʻoku monūʻia ʻa e kau pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Folofola mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ngata heni siʻenau fakaongosia, ʻe muimui mai ʻenau ngaahi ngāue lelei. ʻOtua Māfimafi ʻoku taʻengata, Ko koe pē ʻoku ke pule ki he moʻui mo e mate. ʻI he finangalo kiate kinautolu ʻoku nau kau mo koe ʻaki ʻa e tui mo e ngāue lelei. Mau kole atu ʻi he loto angavaivai moʻoni, koeʻuhi ko e Laumālie ʻo e Fotu Iku Falekaono ʻoku mau hūfaki. Molemole ange ke ʻosi siʻene ngaahi angahala, koeʻuhi pē ko e huafa ʻo Sēsū Kalisito, ʻa ia ʻoku ʻafio mo pule fakataha mo koe ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Tapu kia ʻIaue, ko e Vunivalu mo ʻImanuela. Ne ʻafio he tau kakapa fau. Fakatulou pea mo e kelekele tupua. Keteni Tapua. Ko e Vaʻe ʻo Popua. Fakatulou atu. Sino ʻi faʻē fita. ʻE tatoka pē hono fakalakepa. Tapu ki hono fau. Tapu ki he taʻahine Tapou. Kau moʻui fuakava. Tapu kia Tonga Matamoana mo houʻeiki. Tapu kia Malupō. ʻAvea Papatai mo Falefā. Tapu ki he tauhi. Pule ngāue misitelio pea mo e siasi. Tapu ki he ongo fāmili. ʻE tapu mo e Faoa Manafā. Tulou atu naʻa taku ko e sosa tangata puli. Kae tuku pē ke tongia e fatongia kuo fai ki ai siʻoto fakaangiangi. Fakafofonga atu e uitou. Pea mo e kiʻi fānau paea, fakamālō. Ka ʻi ai ha teʻapisia, pea ʻikai haohaofia. Te ongoʻi pē ʻoku te liʻekina. He ko e masiva ia ʻe Tonga ʻoku maʻongoʻonga taha, ka ko e hala ʻe kāinga. Kae fakafetaʻi ʻoku kei malama pē e ngaahi vilitute mo e poutuliki ʻe fā hotau Tonga. ʻA e fakaʻapaʻapa, ʻa e loto tō, ʻa e mamahiʻi meʻa, mo e tauhi hotau ngaahi vahaʻangatae. Fakamālō atu. Talu mei he ʻaho e fetukutuku mo hoʻomou toutou tuʻa e ʻapi ko Maui. ʻAho ni, kuo holo pē misi ki he ʻovava. Hangē ko e tala ʻe Sia Heulupe, ʻomou tefua tokolahi he manava ko eni. Ka kuo hoko ia ko e fakakoloa. Tala pē faʻē fita hono ʻaho. ʻO pea fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni. Siʻi kāinga ʻo Leka pea mei Vaikāsila. Kāinga ʻofa kotoa pē. Mou lolo fatongia neongo e ʻalotāmaki. Mou meʻa mai ke fai e fatongia e siasi. Ufekina e laumālie ʻo e faʻē fita ko eni. Telia siʻene tōnounou e fai fononga ʻi taimi. Ko e fakaʻamu pē mei he pātele tauhi palokia. Ko e 8 ʻapongipongi. Fai ai e fakafāmili. Pea ʻaofia ʻaho ai pē e faʻē fita ni. Toki misa fakaʻekeʻeke ʻene folau. He taimi 3 efiafi ki Sangato Mikaele. ʻE mei ai ki he faiʻanga toka ko Loma. Ko e pē kiʻi foʻi papanaki teuteu e fāmili. Fakamolemole ala atu ʻo tō atu. ʻAonga atu e fatongia. Ko e fakamolemole atu. Naʻa tō fatongia tōnounou. Hūfanga atu e talamalu e fonua pea mo e lotu. Mo e ʻofa atu fau. Leveleva e fakahoha kau tatau atu.